True story. It's a true story. Hey. Mi over Solihull and listen King Solid. And mi hear a young lady run come call mi. She seh, "Come yah West, come yah Bully P, yeah, come yah Malungu, come yah Juby. Hey. Bad man tek weh mi baby. Hey. Run up a jungle weh full a PNP. Hey. Robbie nuh fret, Bully Paul nuh worry." Why you trying to harm me out? Pull mi up, yo. Oh, yeah. All right. Our string. At a Rosary was with the bowman go. Seh mi over Second Street and mi a di leader. And mi never see di water wid di shit inna it. And mi mek a bad dolly and drop inna it. Shit. Full mi mouth, mi liver and mi kidney. Shit. Inna mi ear dem think a Jerry. Shit. Pon mi shoes dem think a Bally. Shit. Drop nice shit water and Massive Jet. Run go build lyrics and fight. Yo, you think a ram fi put down money? You still have it. What's the asking me? Inna di bank. No, I'm talking about that five. Left it inna di bank. Lock it off. Inna di bank. That mean, oh, yeah. I think the chocolate get it. Something wrong with you, man. You lick up your head, man. Leave me in the money. I know me, I know me, I know me. You're killing us. Yeah, sure, come on. I say, pon Second Street, we have a old lady. Yeah. Case you never know, dem call her Nini. Yeah. And inna Christmas, some gyal thief her money. Yeah. So she send call Robbie, or she send call Juby. And dem beat di gyal dem inna dem ankle and knee, inna dem chest, inna dem back and in dem belly. Yeah. So yuh hear di gyal dem a bawl, "Ooh, I know me, I know me, I know me, thief Nini money. Nini cook food, give mi full mi belly. Yeah. Nini buy mi slip drawers and buy mi panty. Nini give mi money when mi broke." Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every You know, I nah wait for Billy because that was gonna be too late. The flight came in after the 11. So you know what mi do? Head out. How you mean you don't know yet? Head out over there. We did everybody. See, I just come close, man. True, yeah, sometimes your indication nuh right, because yuh seh over there and a so your indication a go. And a must airport mi a talk. No. So when mi go look money, brother? Your indication deh so. Yeah, boy, the indication deh so. I'm gonna say over there. Brother, your index finger fi deh so. Calm down. Rush and Kino know weh mi a talk. Kino know weh yuh a talk. When mi say, when mi go anywhere to get money? Over there. Over there. Go and talk now over there. So mi deh deh. Mi seh, a lady just come touch mi and seh, "Colors," like she seh. Yuh know seh Ripper call. So I was saying, "Damn, yeah, I don't know that name." Okay. Seh, "Yeah, I know Colors." But yuh know, just come look. When mi go down there, the first thing the man greet mi now. A who dat? The girl seh, "Chocolate." I was saying, "What's up, man?" Yeah, that me. Yeah, yeah. Pop up. So hear him to me now. Over airport, that me. Yeah, Tuesday night, Ripper. But all the air hostess supposed to hear that. Not listening to the call. So hear, everybody hear that. Yeah, my boy, Chocolate, what's up? They say you have to pull Juki string. Yeah, yeah. You can't start with Juki string. Exactly. I pull him straight. Yo. Guess who come pick it? That's why mi a stick by saying not listening. No, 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 Juki. Yeah. You know who come pick up the box? Hunter, weh did live a Second. Remember one? Yeah. But Hunter nuh steal police. Him nuh steal police. No, yeah, man, yeah, man. Oh, mi know weh yuh a go tell mi bout now. Yeah, my boy, tell mi now. The girl seh, "Chocolate, what's up?" Mi seh, "I'm here, you know, man." So hear him to me now. What a way. Your thing slap weh. The cock is round there. Wow. So he was saying, "I'm one of the donors, you know." Yeah. So you kidding? Yes, sir. So what's your name? You know, he told me, he don't load it up. Unknown. Unknown. Yes, sir. Yeah. He gave me $5,000, man. Yeah, unknown company. Yeah, so I lock it off. Oh. When I came in on the Sunday, yeah, I lock it off. They still have it? Yeah, man, I get it down fi yuh. Yo, yuh think I ramp fi put down money? You still have it? What yuh asking me? Inna di bank. No, I'm talking about that 5,000. Dem seh inna di bank. Lock it off. Inna di bank. That mean, oh, yeah. I think the chocolate get it. Something wrong with yuh, man. Yuh lick up yuh head, man. Seh chocolate nuh get nothing. Crazy, no, brother. We can't work without the chocolate. Dem want too much. Oh, get with the Cadbury. Time, yeah, we can't. So where they now? Where they now? Put down fi when hard time. Yeah. Yeah. Rainy time. Oh. They start ball out. When I want look chocolate cup milk. Huh? When I want look chocolate cup milk. Feel. Brother. I eat him bun. Bite the bun when a father come in. Yeah, bite the bun when a father come in. So, Kino, how yuh here so early? Yo, mi wake up earlier this morning. And yuh didn't even tell mi seh yuh come and go get Arizona fi yuh, man. No, 'cause mi know the jacuzzi that hold yuh down already, so. Oh, yuh know? That always go on. It's always the case. Yeah, in the jacuzzi. I go about now, about 1 o'clock, yuh know? Okay. Ah, mi want dem fi wear all red, all. What yuh mean, all red? All the ear red? Yeah, yuh have too much, man. Ear red? Just stop. Why yuh trying to all mi out? Yeah. I pull mi up, pull mi out. Oh, yeah, all red. I want string. Seh dem know seh what day mi a walk with, so mi a seh, "Please, there was so much bees a do pan over the road." Oh, so, yeah. Yeah, yeah, some clothes. Colors, man. Yuh can't even see the line. Be a beast pan the line, yeah. Be a beast like a cone, dem a make out. Yeah, pure bees. One color, man. Man, I seh, oh, man, come like if mi nuh come at airport, yuh know, Russ. Like, fans dem over deh. If the man him nuh see mi fi all 2 day, yuh know. Yeah. It's like airport and a airport, yuh know, no, yuh know. Then yuh pretty up airport. Brother, the man dem just, the people dem just love see mi, yuh know. Yuh know seh a one color airport, yuh know, when yuh over deh, it inna colors. Color. One color, though. Ah. And when yuh over deh, yeah, like a rainbow. The outfit weh mi beat, come a wear, come a Kino birthday. Brother, the man dem a seh, "Yo, where yuh get that Gucci boot deh?" Ooh, G. Bad. Italian. Mek Kino tell yuh. Yeah, man. Look weh. Yeah, man. A fi the year. A clothes fi the year and boot fi the year, that. A some tiger deh pan it, yuh know. Yeah. All the suit, ask Kino, the suit a be a tiger too. Yeah, man. Eh? Boot fi the year, fi the year. Where yuh went, God? Tiger, tiger, the tiger. Tiger. No, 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 the year, tiger, yeah, tiger. A problem. Him seh mi tell yuh seh him nuh up yah. Nah, no. Yeah. A painter, a painter should. Painter. It's a Jella. Oh, Jella. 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 Jella, Jella. Yo, send the signal, Jella. Yeah. Good, man. Yeah, man, yuh know. Put Rochef out the kitchen, 'cause, yeah, man. I want outside I catch a fire, yuh know, still in the kitchen, yuh know. Yeah. Still in the kitchen cooking chicken. That's why we make it work. So we are lighting up, we are lighting up the kitchen, yeah, a little bit, and yeah, man, get it. People really sorry we couldn't get the blue that we want. We couldn't get the Dream Team blue. Yeah. Yuh know, but we're not touching outside, it's only inside. Just a lighten the inside, yuh know, yeah, because we kinda wear out a bit. Like the color, yuh know. I get a pan banner. Like the color, man, so I get the fire dem line up, yuh know, two part, yuh know. Yeah. Twice part, not two, twice part. Yeah, man, so, so it going on. In the outside kitchen, yuh know. Manchester United, Chelsea, Arsenal, a certain going, yuh know. Yeah. So, light bulbs deh. And wow, so today we a do a quick renovation, yuh know. Yeah, quick, quick and fast. Renovate the thing quick and fast. Yeah, man. So. And the chef over here, Lady. Looking good, Arsenal. How much out of how much, John? 7 out of 7. And we a broke every ducks fi dem. Yeah, dem know that, man. And mi a stop him. Ooh, brown stew, chicken. Stew. Chicken? Yeah, man. Simmer down, yuh know the thing go. Run out of bread. The place. Yeah. That man, man, seriously. Leroy. Dat done simmer down. Woo, woo. Yeah, man, dem give another shit. Oh, no, Del Piero today. Can't find. Del Piero deh bout, man. Can't find, man. A two Chelsea get every time. Every time Chelsea play, dem get two. A two we must start call dem. Two. Even a two, eh? Sorry. Boy, I cut back. Yeah, man, place on that. Woo! Whoa, we a born back. Took out the trend same way. Yeah, lighten up and freshen up by the kitchen, you know. Headquarters, boy. Yeah, Barney Bob deh. Boy, a dem yah. Yuh want tek dem, yuh can tek dem out. Yeah, for anything, then. You know, shoot for your phone. What now? Give Del Piero this. I ain't gonna do the service. Mi nuh know what this. No, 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 that's okay. Let's go get that. Yuh seh Jenna, Jenna, real fresh. Real, real fresh, man. Yeah, man. I like the color, man. We couldn't get the original blue. Yeah. So we just a work with that color. We seh you. You, yeah. So the color seh you. We seh you mean a we, you know? Yeah. Right, Rum Lad? Painter. See, a long time painter start paint up himself, so him couldn't wait. You know? Yeah, him couldn't even wait. Yuh couldn't see mi a paint because mi haffi a paint, so yuh can't see mi a paint. So Rum Lad deh a put it in. So good, good. The thing is light, you know? Lighter. I pass over here, Barney, a Barney here, see mi a give the strength, so we give thanks to Barney Bob. Give a helping hand. We have light parts over here, so you can see light parts in the kitchen. Make light parts in the kitchen. You see, we put out our wholesale fridge, we put out wholesale stove, we put out everything for the house. Deh pon the ground, man, mi a try find the, you know? The spot. Yeah, mi a try find the spot. The cold spot or the hot spot? You can't, you can't. And the cold spot mi find, mi nuh find the hot spot yet. Yeah. What yuh seh? Yeah, yeah, yeah. Want paint fi paint mi room, yuh have to wait. Alright, so want paint fi paint him room. Yeah, yeah. You know, long it nuh one color and nah change. I don't want to change. You know, you come back, you know what I mean? What you want mi do? Wait, dem forgot the surname? Come back, you know what I mean? Make it tune. Alright, wait, don't make a big tune. Yeah, pass. What's your surname? Hey, Mister Ellis, that man. Mister. Mister, him have the whole of the royalty there, so sit down for you now. Yes, pure royalty. Well royal. I'm royal. They are fresh up the kitchen, you know? Get that too. Yeah, I see. Worth it, you know? Worth it. Yeah, man. Mister, man. Mister Ellis, man. Cause we do, cause we da England, mi a wait for my little percentage, you know. Mi get it yet. And the outside kitchen, mi like the outside kitchen like this. Yeah? Yeah. Mi like the outside kitchen. Weh yuh seh, weh yuh seh, Ellis? Yeah, man. The outside. Kitchen ups. Cause the kitchen in the sun go and work, man, so. Yeah, from the outskirt. Jeez, that one not bad. We put out the original stove. So we have Christopher Ellis a go on. Nobody in England nah ask mi. Dem ask yuh? Yeah, mi get call seh, yo, Mister Story. Ask Story if him can give mi piece of the royalty weh him a get down a yard. A dat dem seh. Yeah? Yeah. Dem seh Story must be nice a Jamaica cause the Ellis right now. Nice. What yuh seh? Christopher. No, Ellis. You have Steve Ellis, you have Christopher Ellis, you have, no, we a talk about Ellis. We seh Ellis. We nah talk about no Steve and no Christopher. Oh. We seh Ellis. Yeah, man, deh, man. Put on your hat up. Yeah, look up here, and look up. Rose a Rose. And show it. Yeah, man. Story. True story, seh this a true story. Hey, true story, and this a true. Hey, I will seh a rose, a rose, we seh a, lock it back. We seh a rose, a rose, we seh a rose, a. No, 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 fast move. No, your brother that, no, your brother that. Always, always up on a fast move. Always. Brother, man. Biggest brother that. Biggest brother. Yeah, Alton first son. Rose a Rose. Always up on a fast move. From mother and father, yeah. So big and my boy, lovers and all. Big and well. Yeah. It's a true story, this a true story. Hey, go. True story. Tell her, hey, go, tell her, come. True story. It's a true story. Hey. Come here over Solid Gold and listen King Solid. And mi hear a young lady run, come call mi. She seh, "Come here West, come here Bully P, come here Malungu, come here Juby. Bad man tek weh mi baby. Run up a jungle weh full a PNP. Robbie nuh fret, Bully Paul nuh worry. Robbie have the snug, Bully Paul have the special." Pon dem belly, jungle slick to a Robbie lick back tree. And him roll inna gravel and him scrape up him knee. But anyway, we get back the beat. Hey, true story, and this a true story. True story, and this a true story. Yeah, Jella, so the song the bad to the lyrics, the lyrics. Everything, man, man. Man, yuh seh mi nuh member, Jella member. Mi nuh member. Oh, mango, seh this a bow mango. No, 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 a Rose song there. It's a Rose, a Rose. With a bow mango. Seh mi over seh country time mi a the leader. And mi never see the water with the shit inna it. And mi mek a bad dolly and drop inna it. Shit. Full mi mouth, mi liver and mi kidney. Shit. Inna mi ear dem think a Jerry. Shit. Pon mi shoes dem think a Bali. Shit. Drop nice shit water, massive jet. Run go build lyrics and fight. And I mash the place, we sorry, mi a culture rock him. Yeah. Mi a build my own. Yeah. And I saw it go. I go. Oh, I go, Jella, 'cause you know I give. I go. Over seh country seh mi a the leader. And mi never see the water with the shit inna it. And mi mek a bad dolly and drop inna it. Shit. Full mi mouth, mi liver and mi kidney. Shit. Inna mi ear dem think a Jerry. Shit. Pon mi shoes dem think a Bali. Yo, story. A dem lyrics yuh have? I mean, we have this story. We nah seh. No, story. Yuh play with it. Yo. Mi a forgot tune and Jella member. Jella member. No, story, man. No, mi a tell yuh. No, story. I have a problem, yuh know. Jella. Whoa, yeah, man, whole heap a song, story. Man, so much song. Yeah, man, from 4th Street, man, original. Some song with Jella member. Mi seh, yeah, my song dem deh. Eh. Yuh have so much song, story, story, wah gwaan, yuh haffi buss dem ting up pon di program. Di people know seh yuh a original true story, yuh know. Eh, yuh cyaan dash weh dem talent dem and story. Wah yuh a deal wid story, man? All these times, mi never know seh yuh song dem bad, yuh know. Mi hear bout yuh, but mi never see nothing. Yeah, man, seh, mi nuh come a dance, dance cyaan ask. Hey, Jella. Mi nuh come a dance, mi nuh come inna it. Jella. Mi nuh come inna dance, nobody nah go in deh. Nobody nah. And when mi go in deh, time it done and DJ come out, it done. It done. Any dance mi go. So people haffi start pay mi fi stay dance. Don't go away. Don't go away. Dem nah pay mi fi DJ like a free mi a do it for. Yeah. But dem a pay mi fi stay. No, man, story, a dem talent deh yuh have, and mi never know over the years. Weh deh England, yuh nuh show mi dem talent deh now. Wah yuh a seh? True story, this a true story. That different, just him nuh know Nini Money. Him nuh know Nini Money. Weh that one a go? Nini Money, we seh yuh Nini Money. Hey. Nini Money, dem thief Nini Money. A nuh mi, a nuh mi, a nuh mi. A nuh mi thief Nini Money. A nuh mi, a nuh mi, a nuh mi. Sorry, come on. Mi a seh, pon Second Street we have a old lady. Yeah. Case yuh never know, dem call her Nini. Yeah. And inna Christmas some gyal thief her money. Yeah. So she send call Robbie and she send call Jubby. And dem beat di gyal dem inna dem ankle and inna dem chest and dem back and inna dem belly. Yeah. Yuh hear di gyal dem a bawl, "A nuh mi, a nuh mi, a nuh mi, a nuh mi thief Nini money. Nini cook food, gi mi full mi belly. Nini buy mi slip drawers and buy mi panty. Nini gi mi money when mi broke down. A nuh mi, a nuh mi, a nuh mi. Robbie, a nuh mi, a nuh mi, a nuh mi. Call Susie, she seh, yeah, a nuh mi. Call up Melly, a nuh mi, a nuh mi. Call up Butter, a nuh mi, a nuh mi. Hey, a nuh mi, a nuh mi. Yo, a dat mi a seh, mi never know seh di man tough. So what about Chronic and Granny Body? Granny Yo. Yuh know how di, yuh know how Tell her. A him nuh want mi. Seh di man a waste him talent. Oh, when yuh man tell di man kick out yuh foot, kick out yuh foot, and a man mascot. And my lyrics, Shabba get a mash up di place, yuh know. Yeah. A show we came up a Third Street, this and dance a keep. And hold di mic and mash up di place, and di man tek mi lyrics, and number one Shabba go wid dat. Yeah, of course, dat was a day. Seh a Gang tell mi every day. Seh yuh tell him every day bout di whole a di lyrics dem, Gang tell mi every day. And some lyrics dem mi nuh remember. Never know seh di man tough at all. Madman, him name fucking madman. When him buy craving, di bwoy buy mataran. Big him buy pumpkin, di bwoy buy yam. Yo, Snoop, yo, yo, come in, come in, Story, come in, Story. Story, yuh haffi go dig out dem song. Beg him buy Guinness and di bwoy buy Dragon. Yeah. Beg him buy two and him still go buy one. Tell him wash him foot and him go wash off him hand. Yeah. Mi send him over back 'cause him gone a action. Yeah, man. Tappy. Long time, man. Tappy, mi never know wah go on. Yeah, man, di man a general long time, man. Lovers and di man dem, man. Di man a general, man. How dis man? Di man a And him a, but him a hide him talent. Yeah, so a bad man. Bad man, and all a dem there. Yeah, so, no, no, yuh bad and Rosa Rose. Make dem tear di fence over, sir. Yeah, I want hear di man a sing, a DJ one live. Tell mi yuh too wickedness there. Yeah. Yeah, man. Mi never know seh him a swear. Mi never know seh him tough, Jella. When we talk about Rose Town, sir, yeah, dem man and Blacks. Mi Blacks and Rose Town can sing. Yeah. Dem man and Blacks, man. All a dem there, man. Ah, man, Snoop. Ah, yeah. Dance we go. Mi still up out a door, nobody nah go in deh, mi just stay so. A wait pon di artist. Yeah. Go in deh inna di room, mi seh, mi a come out, everybody come out. Haffi wait pon di artist. People haffi start tell mi seh, don't leave yet, yuh know, give mi money. Hotter than Vybz. Dem nah pay fi DJ, dem haffi stay inna di dance. Yeah, yeah. Snoop. Hotter than Vybz. Yo, yuh know, seh this is a platform for your talent, yeah. We are from Trench Town, yuh know, so anywhere we can, we are ship it out, yeah, out there. Real way, one of our extended family might see and like and hear. Take what I mean. Yeah, yuh see mi? Yuh never know. We got producer, we have people see mi on the line. My boy, Swat, dem have studio, over studio, so must go. Yeah, Abroad Record. Listen, Abroad Record is over there. My mother husband studio over there, Abroad Record. Yuh see mi a seh? So yuh don't, can't, nah, That's where your mother husband come from. Yeah. I can't wait to tell it like that, man. But yuh are the right place at the stage. Family dem a foreign thing, so yuh know yuh a key with thing, yuh know yuh a key now. Real, real, real. Yeah, joke. But as mi seh, through di vibes, but now di vibes cool. Yuh can come, 'cause remember di community thing, yuh know. And everybody's more than welcome, because yuh know why? We a show di same love inna di community. If yuh from Barney Bob, if yuh from dem have di same, I know seh yuh, we a volunteer and show love. It's not about a money thing. Yeah, mi nah hate, yuh know, when mi nuh show up on di thing, yuh know. Exactly. 'Cause everything we discuss and tell di man dem how things go. So remember, love we a show, yuh know. So if I know seh we nah come fi di money relation, yeah, no, it's all good. We nuh unite really inna di money thing. We don't know from here. Yuh don't know from here, smoke mi nice, yuh know. Alright. Listen, after the benefit. And mi love give yuh my family, love give yuh, 'cause some my family, we don't come know my family. And Jah, listen, listen, all di people dem always a watch. Everybody know Georgia, because she always in the comment section. Yuh know, so everybody can seh, "This is Georgia Ellis' brother." Yuh know, dem a go see it, 'cause she always in the comment section. Everybody, Georgia a part of the family, see. Nuff time people seh, "Mi see yuh pon Kiwo program now when woman house, but a likkle clip, clip." Yeah. Yeah, nuff people a tell mi a phone. Yeah, man, more than, it's a community, everybody's more than welcome. If dem a come with the initiative fi know seh, yo, we a give a support to the community. Love, help, all the thing. Yeah. It's great, 'cause they have a scrape. We done know mi stay already. Alright. People forget. People forget. And that is it. Yuh know, one team, yuh know. I haffi mek di community like this, fi know seh we a do it one way or one team. Yuh understand? We can give a strength to each people. It makes sense. Coming soon. Who waan hear dat one deh? Pa Glenn and Mikey. How dat one deh go? Plug in, plug in, plug in. Yuh so, watch movie now, Tivoli, yuh know. Yeah. Yeah, so night time dilly dally. Yeah. Yeah, night time dilly dally gone a Tivoli. Yeah. See? I leave Mikey fi look after him lady. Yeah. One day him come in, come see Mikey at it. Yeah, Joe, cutlass Mikey have jump cross di gully. Yeah, Pa Glenn and Mikey, mash di whole of some dat. Mash it. So give we dat Jella, yuh know dat one deh, Jella? I first hear dat one deh. Give dat one deh, Snoop, man. Smash over so, give me. Pa Glenn and Mikey, hey, Mikey, hey, Papa. Yeah, sweat, let me stop. It's a good look. Whoa! Di places deh get a better look. Oh, we have Diamond. God, man, I want God, man. Yuh know yuhself, yuh know. It's a look refreshing. That one, and that wait fi everything to come in now, bredda. Yeah, refreshing look, man. So we have Barney Bob here, so a chew in di shield, we have to put down to Barney Bob, yuh know. Time, Barney. Family with it. Barney, yeah. Yes, Barney around with di chain. Yeah. Alright, alright. So Diamond. On God, yuh know, bredda. A donation for yuh, yuh know. Oh, this is Hero Dad. This is Hero Papa. Yuh know, di only pastor. Yeah. Blessed. This is Hero Daddy. See deh? Passing through. Alright. Someone drop mi somewhere and come back. Alright. Man, God all drop yuh somewhere, man. Alright, yes. Like bird, yeah, boy. Yeah, man. Hey, man. Alright, so we deh yah now, deh pon di work, yuh can see we a freshen up di place, give it a likkle lightening look, yuh know. But dem seh if yuh ain't growing, dat mean yuh dying. So Dream Team, always a grow. Dream Team a refresh and grow wid di looks. So I seh, yo, we haffi uplift it a likkle bit. Yuh know, freshen it up. So yuh know what? Dat means dat di food can cook wid more love. Yeah. So di food a come out a di kitchen. Alright, so di food a come out a di kitchen even more nicer. Alright. Wid di glowing a gwaan in here. So Diamond, we have a donation for yuh. Yeah, we got a donation here for yuh from Miss Brown. Which is Auntie Brown. That's our Auntie Brown, yuh know, she send a donation for dem. Diamond. So I want send something for my Diamond. It's a $13,000 for Len Diamond from Miss Brown. I know, my God, I can't take so quick. Yeah, bro. I big up Almighty God fi Miss Dante Brown, yuh know. Yeah. And yuh make it possible, yuh know. Big up everybody, di donor, everyone, yuh know. God bless, yuh know. A one God we seh, yuh know. So yuh know di steps. Everybody pon di board deh. Yuh know di We seh extended family. Extended family deh. Yeah. Dante Brown. Yeah, man. So yuh cyaan just tek God money, so wi haffi bless it. Yeah. Yuh know di steps. Yeah. Almighty God mek it possible, yuh know. True. Yuh know a basket nuh empty so. 'Cause yuh a deal wid God, and God mek everything possible. And God send Kano fi him do it all di time. And wi never stop. True. And when yuh nuh see mi, wi deh pon a journey, like how Baja deh pon a journey. Yeah. So, a one teacher, yuh know, and a one God. A one team. Dream. And a one family and a dream team. Aye. Aye. Just big up Pete and her husband and Mike and everybody. Felicia, wi never forget yuh. Straight. All family pon di boat. A it, yuh know. God a God, yuh know. Nothing but God, yuh see it? Yes, sir. Yeah, man. So it's a 13,000. Alright, God. Yuh know di steps, yuh know. Miss Brown. Give thanks and praise. One God. Wi never lef out Almighty God. So, So count it. One, two, three. God, yuh nuh haffi do dat. Four, five, six, seven, eight, 9, 10, 11, 12, 13. 13. I will give thanks to our extended family. Extended family. Yuh know, yuh know. A one God do it, yuh know. Nothing but God do all everything, yuh know, brother. Put God in front. Clean heart, clean mind, clean throat, everything. God do everything. One tweet, yuh know. Kano, yuh know di steps. One brother, heart of love. One God, God. Yes, sir. Aye, man, Miss Brown, bless di family. Yeah. Grand thing, everybody. Yeah. Yuh know di steps, God cover. Aye, man, brother. That's Diamond. Yeah. And we have Rasta Boom, Waistline Boom. Yeah, man. Who dat? Resort. Yeah, man, next pick. Yeah, yeah, man, ready, yeah, ready. Waiting. Waiting. Yeah, happy, man, I tell yuh. Yeah. Worse, I tell yuh, boy, nice. Yeah. Worse, man, yuh nice. Oh, shit, you want go twice? Yeah, man. Nice. Twice. Yeah. Yuh seh elephant man dem call mi down deh. Yeah. Yeah, man. Elephant man dem call mi down deh, yuh know. Sure. Shakira, dem a call mi down deh. Oh. James, tell dem what a gwaan. Yeah, man. Elephant man dem call him down in the big. Miss NSC, yo. Yeah, man, James. And the Purple Range. And the Purple Range. And SOB? No, man. SOB? Yeah, mi so funny, no. The Sex on the Beach. Whoa! So now even SOB. No, but they get on the other end. Yo, Sex on the Beach, we love it, no? SOB, yeah, man. Easy now. Yeah. Easy now. Yeah. Like Sex on the Beach. Yeah. So on the beach, we deh, yuh know? Yeah. Yeah, man, 'cause pon di pool, we deh side, yuh know? Serious. Yeah, man, so we deh seh di Sex on the Beach, yuh know? Yeah, yuh know? Yeah, man. See that one, yuh know? Alright. Alright, boom. Yeah, man. Now $5,000 here for yuh. Yeah, man. From Dr. K. Dr. K. From Wowshed Place, New York. New York. Yeah. Dr. K. Blessed New York, New York. Yeah. One love. You see, Dr. K. He's New York, go from, yeah. Go pay him money, use money. Yeah. Yeah, that is. Yo, him a go pay from New York, him come from. No, man, a man. You don't know I want this, a family. Yeah. Right. No, man. See. New York. New York. Yo, yeah, man, talk about twice. New York, New York. Twice. Twice. I want to ask him about them two. Two. Yeah, man, 'cause New York, my thing there. See there. Yeah, same way. One, yeah, so one thing. One thing. I will give thanks to the blessed family. Family. Diamond, yuh know. Right, man, one God, man. Nothing but God do everything, man. Yeah. I want to wait, yuh know. See there. No, seh I heard, yuh know. Yeah. Alright, Felicia. Yeah. Alright, what? Blessed, see there. Yeah, man. Yes, sir. So we deh a do di work too. So we deh a do di work. We deh a do di work, yuh know. Yeah. One Barnabas. One Barnabas. We deh. Aye, yuh know. One Barnabas. One God. Foundation. Dem man a grow, mi a figure him use and sell fi dem man a Jesus. Yeah. Figure him out. Father. And it's a Rum Lord brother. Yuh know, yeah, man, I'm a brother, but yuh hear mi now? Yeah. Him have him likkle sister deh a New York. Him mek, she mek it look like seh, boy, she a di bigger one. Yeah. Mi nah seh nothing more. Alright. So, yuh know, but man a bigger brother fi yuh, right? Yeah. Alright. And she a bigger sister fi mi. Alright. So that's how. She can't give mi no chat. Ubana can't give that talk? No. No, no warning. Oh, she, sister. But when she give him chat, yeah. But when she give mi chat, and you my big brother. Yeah. Guardian, weh him a seh, Guardian? Talk too much. Ah, you hear mi seh? A rum a talk. No, no, a nuh di rum a talk. Still mi big brother. Mi nah tell yuh no lie. Mi love mi big brother. Still mi big brother. Mi respect him 'cause him tek mi out a certain thing. Yeah. Yuh see, and straight to yuh. Yuh see, if yuh never have a big brother, memba mi tell yuh. From mi deh a prison, and mi deh down a May Pen 7. You know, mi nah tell yuh no lie. A true mi have a big brother. Mi believe yuh, man. Mi believe yuh, man. 'Cause yuh nah talk no fool. Mi believe yuh, man. Yuh understand? And it's good thing yuh have a brother like that. Yuh see mi boy? Di man seh a never, never fi yuh as a big brother. As yuh can hear, mi nah fi seh a one, yuh know? True more time, mi and him mouth meet, yuh know, Kino. Mi nah tell yuh lie, yuh know. Yeah. Your mouth never meet, bredrin. Your mouth alone a meet, yuh know, bredrin. Alright, alright. So di man seh your mouth alone. Kino, him never. So yuh have Light Park sister, right? Light Park a tap up on yuh shoulder and yuh can know seh, tell dem seh nuh complain, man. Alright, that is it. Nuh complain. See yuh. See yuh, we don't want to complain, man. Nuh complain, man, bro. Yeah, man. Yeah, man. Straight, man. I want some of it, you know. I hear the bigger one talk, big up America, you know, come and reach it. Yeah, man. The shop look right, man, alright. The way the shop look good. Yeah. Kitchen look good. Well light and nice. Good look. It's a good look. Man, it's a good look. It's a good look. The stove dem and the thing dem and just Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.